Үтө күнүнен ытыктабыллах агачылар конференцияларын кыттыылаахтара. Аспыт кем артыктарынан диэн баһылай харысхал кинигете саха дьонугар мен санаҕар улахан суолталаах. Бастатан бу киниге сүрүн суолтата, урут биллибэтэх чахчылары, докумоннары, дьон санаатын түмен тириэрдии буолар диһаныыбын. Аны туран иккиһинэн бу дьоҥҥо историяны чугаһаты саха тылынан, саха искиирбэх олустиэн хахалы сүөгэй тылбытынан кини бу дьоҥҥо кэпсиирэми санаар эмиэккэрэхсэбиллээх буолуохтаах, үсүһүнэн бу киниге манна тилбит чахчылар докумоннар историктарга халгыы үөрэтэллэригэр тириэх буолар. Ол да курдук халҕанар мин санаҕар баһылай хаҕалаабыт үлэтэ историктарынан, кырайы үөрэтээччилэринэн, журналисттарынан, сурьяаччыларынан. Уонна баһылай бу кинигэтэ күн сирин көрүөҕүттэн мэлдьи ааҕааччылар болгомтоллорун киинигэр сылдьар. Билиҥҥээт ла дьон ыйытар, кинигэни хантан булабыт, атыылаабыт диэн. Аны туран баһылай бу хас эмэ уонунан тон сылларга үлэлээбит үлэтэ. Кини 1909 сыллар саҕаланыыларыттан ыла бу историяны үөрэтэр. Эккиритэн туран үөрэппитэ, материал хомуйбута, чинчийбитэ. Ити 1909 сыллаах хойсо кини Кытайга бараһыдьан бу Кытайга баар сахалары көрдөөн ити үлэтин итинтэн саҕалаабыта. Онтон кэккэ сылларга маньяттаах уолун үөрэппитэ. Уонна биллэн турар Рязанскайдары Афанасий Петрович, Акпиот Афанасьевич дьылҕаларын, үлэлэрин хабнастарын. Онан тиннэ баһылай бу оттон первопроходистин нуччалы айттахха боллаadi ити темаларга уонна кини бу бастакы кинигете ити чинчиилэрин туһунан 2001 сыллаахха таһааран турар. Онтон бу иккис кинигете манна бу түмүллэн кини ити бэйэтэ туох боллаҕа антициклопедия да диэххэ хөп саха эмиграциятын историятыгар. Уонна биһи баһылайдын илин журналга өр сылларга бииргэ үлэлээбиппит 1991 сыллаахха журнал бастакы нөмүрэ тахсаҕыттан кини өрүүтүн өйөөн уоннаттон биэхэ сүбэлэ